Kai, Kelhang Ning houin jong hi kabonchakei uva thinglhang kho pumpi in mi kisa ana hi. Ahin, haosa, hiche haosapu, Pu Henkhoyam te hin anaopa, U Lamkhohen hi kho a ana inchon tah jeh a chu kihung kikhen kha ahi. Ahin tuni chan hin houbung lang a hin, nangho chuchu, keiho chuchu tina umpon, kakivop khom jing jeng un, kipa um kasah in. Tunia chulai a inneipa, beipa hi, Pu Khaikhose hi, nungah gollhang lamkai loi sa ana hin. Tun te nung voi nungin ama hat jou te hihen lang, houbung hi, houin kai ho hi, galha jou te hijongle, ima jouse hi amaho gollhang lai pat a houin jong ana sah u ahin. Chuteng le, hilanga hi, Vengpi langa houin um lai chu amaho lamkaina ana kisa ahi bouvin. Chuteng le, hilanga Vengpi a kona houin ahin kichon, Kelhangnem langa ahung kikoi lai a jong hi, Kelhangnem kiti lou lai ahin. Thingjang houin tia hi, hilanga ana kisa thu bou ahin, hiche lai jong chu amaho hi panla ana hiuvin. San contact pa phat itam ngai ti jin jong ama koma kipa thu kasei in chule correction khat kabol nom chu hile. Kahin sei nom chu hile, CDSU hilouvin, keiho hi TKSU, TKSU kiti ve ti kan bol hin tin, tunia um talou, Pa Khaikhosei Touthang, beloved father of Miss Ngaijining Touthang and Mister Mamithang Touthang. Aman apauvin eidalhatna chunga hin keiho TKSU member hon jong kalainat piuvin kalunghen piuve ti vetsahna in, kabol thei khamkham uvin, keihon jong pon khat kahin khu diu hin tin, chule keiho phat achaina chuchu tante, chu kahin phondoh hin tin, kakipah e. Ahin sei tah phat in, TKSU ahi. Amaho dinga hung kipa thei mong mong ahin, program ahi, adang hung kisep lou ahi, amaho seh seh kisep lou ahi. Tu Thil ijakai a phat le mun hin thil agon tuh soh kei na hi. Agon tuh soh kei na bana mi tamtah tah dinga chun thina um jing jongle, hiche thina a kipat a chun mi tamtah ho dinga alung ho hi mulou, chuteng le hetpha lou, chu dra um thei um in jing jongle, tunin chen sunga ipau, sopipau, naopau, Aihosei, ama hi tahsa damlou in um jing ahi. Adamlouna kipat a aman jong in le a um jing ahi. In a jong aji achate, chuteng insung mite hon dei banga ana jem jiu ahi. Ahinla jan hi a chun, tu jan iti ding tan tin, pung 10 a chun ahinkho hi ladon um tai. Lhagao gam a, lhagao a umdoh tai. Atahsa, ama hi leiset hin dalha ding umdoh tai. Hitobang a chun tunian sal hilanga sopi u le nao ho jouse, ngailu ho jousen jong ama hinkho dinga vailhahna ti ding hitan tin, ama chunga dinga ilunggel nauva kipat, ingailut nauva kipat a itoh thei chan u itoh nau hiche lhadoh ding le, chuteng le lhanmun a koi dinga, hiche nang kalson nau le igache nau, hiche kalson seh seh hitalouvin, thilpeh chom chom teu tamtah mai choi in um kit tai. Hiche hi ama dinga tunian kangaito teng le, tahsa hinkho dinga thi vangpha ahi. Pathen in inlumsel a ahinkho ladoh a, hitobang a chun asopi ho jouse, ngailut ho jousen alung hi, alung dapsa chu imu u ahi. Hiche vailhah thei dinga tunia hi hitobang phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna pe masa ahi. Ti jong kakoma um ahi. Alha ding jong Pathen atep khat um e. Hinkho jong atep khat um ahi. Ahinle, hiche hi mihem hinkho hi Pathen khut a um ahi ti hetthei ahitai. Tunia eiho hin iga ngaito teng le, ibonchauva tua hi houbung umlou ihipouve, ihoubung soh kei. Eima ikaina mun cheh a houbung a i um ahi. I umna mun cheh a Pathen in eihou soh kei u ahi. Ibon uva lunglhaisel a Pathen in eihou ahi. Hiche kikah chu hichun tua hi, i hinkho jong hi ibon uva i hinkho hi Pathen a kipat kinga ahi ti hi hetdoh diu ahi. Hichun tua hi Pathen lamsan ding ngaito ngai ahi. Tunia hin ipi lai lai kikhop khom u ham, ipi program ham iti teng le, hiche thina sunna um ta a chu Pathen in hinkho ladoh ta a chun, hiche hi thigal iti ding, thitopi iti dan tin, kapte ho kapi ding ana hin. Hiche kikah dinga chun eihon jong, eimaho tahsa sese lou thilpeh choikhom in inei kit nalai u ahi. Hiche ipi ham tile tua jong hin, eimaho hinkho ima hipoi. Helou ka um thei ahi. Tunia hin lhagao tonsot a dinga kigeldoh ngai jing ahitai. Ithi nung teng le iti ding ham in lhagao chu ti ho hi hetthem ngai kit ahi. Hichun lekhabu chu ahil kit nau chu, ajeh chu aman eikichemdol u ahen. Leivuiya kon bou ihiuve, ingal. Hiche leivuiya kon bou ihiu, ageldoh jing jing hi Pathen in ahelou ahipoi. Hichun ihina toh ihinna chu Pathen hetthei ahi. Eiho akihetmosah, kemtah akihetmosah jiu ahi. Pathen a kon tahtah ti jong kigel khalou mi tamtah kium thei ahi. Hichun kigel ho dinga chun hetthem ngai ahi. Mihem dinga hin ahinkho jong hi lou dong bep ahin, lou jaova pahchapa bep, pahchapa bou ahi. Hiche lou jaova pahchapa jong jingkah pah hoi selsel in lha teng le hung voidoh kit ahi. Lou dong jing ngei ho jong ivet teng chule lou dong kitan a voi kit jeng ahi. Hinkho hitobang ahi. Hichun David in juga asei kit ahi. Lou dong jong hitobang banga chun um kit ahi, ihinkho uva jong hin. Pahcha tobang chu ahi. Hichun lou dong ho chu vetang, hampapa ho chu hujin aga mu nai le, amudoh teng le leng tan, leng deidei abei tan ahi. Hiche kikah chu ama jong hi aumna muna hung leng kit tapon ahi. Lenna chom tah a umdoh kit tan ahi. Hitabang hampa pa leng, hitabang hinkho hi lhagao che dan ahi ti ati uve. Leiset a hi kimong den lou ding ahiuvin. Lhagao hinkho dinga hi kigeldoh diu idei kit ahi. Hijeh chun, keima thina phaicham jot jongleng, ati tan ahi. Hiche Sam lekhabu mama chu eimusahna chu ahitai. Hiche chu ilungmon diu, lhamon diu a isei kit ahi. Tua hi mi tamtah ho dinga kihethem theilou. Pathen chu ipi ham ti geldoh theilou. Jesu tah chu hinna kanei hinam ti geldoh theilou. Ihinkho hi la hitabang bep bep ahi. Hijeng jongle, tunin, nangma kipana nageldoh ding, geldoh thei ding ipi ham tile, keiman thina phaicham lim jot jongleng, thilse kaging poi ti chu, tunia lhagao a dinga kipeh da ngai. Houbung jongleng, hiche lhana nanei ho jouse tunia, lhagao lungmon nei phat phat tengle, keiman thina phaicham jongleng, keiman hiche kaging tapoi ati ta chu, thi jongleng kei vang hi tonsot hinna kanei tai ti, lhamonna lungmonna ding ahitai. Tuni hiche insunga dinga, in neipa, ipu pau, ahilou le, ipau, ama chunga dinga eiho thilpeh inei tapouve. Tunia eiho kigeldoh ding ngai kit ahi. Tuni ama long chunga kipana Pathen hiche thu asei nom ahi. Nang jong Jesu tah chu hinna inei ta ding hinam? Iti teng le tonsot gam a hinna inei ding hinam ti tunia kigeltoh ngai tai. Nang le kei jong thi ding thotho ding ahi. Iti teitei ding ahi ti geldoh ding. Hijeh chun tua jong hin, nang jong Pakai a dinga nakipehdoh a, Pakai a dinga nakimudoh ta le, thi thei kahi ti nakigeldoh ding. Nakigeldoh teng kei vang, o, kho poi. Thi jongleng kei vang hinna kanei tai, lhagao kakipah tai, ti thei ngai bou e. Hiche neilou le, eia dinga athot ding ahi ti ati uve. Hiche dinga chun tunia hin, hiche kivailhahna thu iteng jongle, mipi ho hi lhagao hinkho dinga kitilkhouna thu anei chu tai. Hijeh chun hiche tua hin, in neipa, isopipa Khaikhosei, ama hi tunia lhadoh ding hitauvin. Ilhadoh u le, eiho dinga kichai ding ham itile, mabana chen lai ding um ahi ti ati uve. Eiho jouse tahsa le thisan chun vangam alo lou ding ahi. Lhagao a lo ding ahiuve ti het diu ahi. Hijeh chun tahsa le thisan a ipen laise chu, tunin Jesu tah chu kei a din hinna kanei tai. Pathen a kakingai tai. Kathi nikho teng le kei jong hi tonsot a um ding kahitai, tonsot ni kanei tai tia. Hiche thina phaicham lim jot jongle chun, ve, nanga dinga lungkham ding ahitapoi. Thina ging talou ding ahi, thi lhamonna ngai tai. Hiche tunia hi Pathen in kivailhah dinga, mipi ho jouse a dinga eihetsah chu ahi chun, hiche isei tai. Hijeh chun tuni chan gasei tai tin, ipi jongle, tunia hin isopipa Khaikhosei. Hijeh chun nang hi leiset a hin nadam kum kho ijat ham um tai. Pathen thutep dungjui tah chun hinkho thutep ahi ti hi, hichun imudoh tai. Pathen in hinkho hi atep ahi. Ate chan ding um jong, ajo ting, ajo chun eiseipeh tai lamkai chun. Tosetna thil chom chom lenna hin lamkai ri ta jongle, nemo donmo jeh a jong, jan kah imut kah jeng a jong mihem hinkho dinga um thei ahi ti hi, eihon kidang isa lheh jeng u ahi. Kidang chu ki ahi nai. Ahivanga ivet teng chule Pathen hinkho hi tepsa ana koi tai, toh gonsah mai tai. Hitobang chun sopi Khaikhosei, nang jong hi Pathen in nahinkho, naleiset hinkho dinga atepna chan chu akoi ahi. Akoina toh kilhon a chun nang jong Pathen in tunia hin natahsa le lhagao chu ahung thei, natahsa chu leiya kichen chu leiya kinung le pi ding nei khat chu la. Hijeh chun sopipa Khaikhosei, leiset miho kihon hung ngai lheh jong leu, hiche insung hi um thei ding nahi tapoi. Mihem le mithi chu chengkhom ding ahi ti. Tunin nang Upa Olkhomang in. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min kahin lhadoh tai. Pathen koma taona phat kanei tau tile. Ei ngailou a hing jing ka Pa Pathen, nangin o. Chonset a ka um lai uva jong nei ngaikhoh, nei gelkhoh. Mihem hi ipi jeh a bang lom lom a na gelkhoh, na ngaikhoh hitam ti hi. Na Bible a na bit a ka ga sei bou ti ka muda ti. Nangma gelkhoh le nangma ngaikhoh ka chan nau toh kilhon chin hi jeng jongle. Ka hinkho a hin hepa. Chonsetna na um kha ka nei tai chun nangman na thutep chu. Lei a kisemna le kinungle kiding nei ve ti thucheng a kipan in. Hiche chonsetna jeh chun thinan vaihom tai jeh chun tunia hin. Nangma chunga alhung tai jeh chun hiche. Lhadohna kin Pakai tun ka pungdoh tauvin. Hijeh chun hiche a kipan a tun jong hi. Insung mite hon jong. Chuteng le chate, jite hon jong. Sopite hon jong koi hijongle. Angai ho jousen jong. Nangma hi ngai lheh jeng jongle vang. Umkhom thei ding le, insung a chengkhom thei ding akitah lou jeh chun. Hichu nangma lhahna kin chu. Kahin pungdoh tai. Hijeh chun tun jong insung mite jouse a dinga lungmon lhamong chuteng le. A nu, a u te ho, chuteng le a nao te ho jongle. A chate ho jongle, amaho jouse chunga. Pakai tunia hin. Amaho chunga lungmon lhamon a nangman Lhagao Theng a nangman umpi ding ka taopi kit ahi. Tun hiche a kipan a hung kalson doh ding kei jong kahi tauvin. Hijeh chun area pastor pa hung mangcha. Mipite hon hiche long ho chu hung po ding. Lhan lama hung che ding kahi tah jeh chun Pakai. Hiche kahung che diuva jong hin. Boi le hahsatna dang umlouva. Kipah thanom tah mai le. Ka tohgon u program u chu phatah a che jang thei dinga nangman nei kilhonpi ding ka taovin ahi. Area pastor jong nangman abang chan lhan mun a chun. Nang na kimanchah ding dol tah a phat dungjuia nangman mapui nangman panpi ding ka taopi kit ahi. Tua hilai a chun nangman eisanpi a nangin phatthei boh ding tin tua jouse Pakai Jesu min kathum in ahi. Amen. Tun hiche lhan a. Mipi ho dingdoh nai hih vo. I kijot ding dan u, i che ding dan u. 5 chang 52 na chun. Ahinla sumkon gin minung pen chu phai sunga khat kah louva, ibonchauva ikikhel soh kei ding u ahi. Ajeh chu sumkon hung gin ding chule athi ho chu mun mang thei louva, kaithou a um ding chule eiho ikikhel ding u ahi. Ding ahi. Chutah chule mun mang thei in mun mang thei lou chu akivon a, thi thei in thi thei lou chu akivon teng tah chule jona in thina avel lhung tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Thokitna ni loupi teng le, thina chouva, thina hoi ham na mi dena hoiche ham na jona tia ahin sap uva, Pakai thahat jal a van uva kikhel a thokit ding ahiuve ti bangin, tuni nikhon, ipu ipau, Pu Khaikhosei Touthang tahsa thina jeh in alungdamsa hi Pathen thutep bangin, lhana vui dingin koi tauvin, hijeh chun, Pathen thutep bangin leiset chu leiset soh a, vut chu vut soh a, ni loupi ni le thokit dingin Pakai lhacha, Pastor Tongkai keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen minin kahin vui tai. Eden hon a kona mihem jouse hin sem a, Adam a patna thina hung kipan a, tuchan geiya thina guijop jing, tahsa chonset jeh a thina um jongle, Christa lhatdohna jal a tonsot hinna eipe pau Pakai nangma thutep bangin, hiche laiya kapu kapau hin, kasopin, Pakai tahsa thina toh jeh in, hiche nangman napeh ahinna hu, ama kona lah mangam tah jeh in, tuhin ama hi, hiche tahsa alungdamsa hiche laiya nahin dalha tan. Hitichun Pakai nangma thutep bangin, hiche tahsa hi vuilim thei dinga leiset a kahin koi tauvin. Hitobang phat phat neipeh jal un namin kathangvah uvin ahi. Kei huhhingpa Pakai Jesu minin kathum in ahi. Gollhang hon in tin. Gam hei nung sunin Pakai avahchoi jui. Chu gam nom a chun lungdei ho kikhenna um kit talou ding. Sun le jan jong kisei kit talou hel ding. Khenna thim thu jong kisei kit talou ding chu mun a. Ol hun kal ka ngah lel nge. Ni 24/4/2017. Hiche alungdam hi a-ui athanga koilouva, Pathen thutep banga leiset sotheiya ikoi thei jiuvin, Pau Pathen thangvahna peh uhitin, achat le ho jong kisuhthahna umlouva, phat chai thei um jiuvin, phat khumkhana taona khat nei inge kati. Kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, keiho jouse dinga ka Pathen u Pakai, nangman Eden hona ihem nin semin, hiche thina jalin Pakai mi jouse chunga hin chonset in vaihomin, thina hin kachunga vaihomin, mihem a hung peng tapou chu mihem a hung peng ahile thina nachunga vaihom ding ahi. Tia nathutep bangin, tunin jong Pakai, chelai lanmun a hin, Pu Khaisei ama tahsa lungdamsa, Pakai, mi tamtah vui lou ilouva um jongle, ama lungdamsa hi vui lim a, Pakai hiche kin ho nathutep banga chai thei a kaum jalin, namin kathangvah uvin ahi. Achapa neisun changkhat hilou hela eikipau, kipau Pathen. Nalung le thisan a hung lhat louva, i Pakai Jesu Christa loupina le jana chunga huhhing jong hen lang. Tunin hiche thina mun hijongle, hiche tahsa lungdamsa, tu kapa chunga hung ho jouse le, tunia panla khom ho jouse chunga hin, insung mite jouse chunga, Lhagao Theng mapuina le lungmonna chun, tu le kumkhon eilah uva jing tahen. Amen. Kitna gam ahi, lei gentheina dalhan, thina puldou um talouvin, leikana gam hi.